Akriti íin bekkún etthílla noó. Ezzon ar ezzon loi forok forok. Ziín néki cokól forok, éen hár ezzonor hássa, adot, báfa forok táke. Aró hár ezzonor nofsór bútoror kuwóto forok táke. Fottí zonottú eddhílla eddhílla thelento ispecol ói forok táke. Hodún maincé táre de nizoré nize hóde buzí fare, ar endhílla ar ezzonoréyo buzí faribóu bóli táre, lekin hákikot óiye de íbaye kessú nobuzé. Honóddin nofsór bútoror jinís honikkiye hoói nofare, ar nizor gín nize edda hoói nofare de asé. Étolla hámicá nizoré buzí aite ar nizor ispecol thelento faite boóut kessú gorá foré, éntu óiye de. Foóila cúrut nizor thelent honó dhoóñr ham bóli noó, ar honó yíanot bec kiriyéthibiti yó ówa noforé. Thelent gura jinísottodda óit fare, zeén néki hoor hóggarottodda nizottú thelent tákile bec cúndoijja gorí goríto mon hoó. Aró endhílla gura jinís ókkol kúla bándato thelent táki fare. Maincóttu noiya noiya jinís ókkol gorí saá foribóu. Honóddin zindigi bosór nógoré de éndhílla, ar íin gorí baade yián hoói fara foribóu de nizottú kúci, aram, gom laiggé né. Zettót néki zindigit bicí ciz ókkol asé goríbolla, í dugún honó gorí nofariyúm. Tói añáráttu goríyum de cizgín nizottú ki fosón lage edde gom lage goillé, íinor bútottu gorá foribóu. Tói zodi toódda nizor thelent ót nofaide óile, age gura hále ki ki jinísgín bicí fosón laitó báfi monot gorí yían dubara goríbolla kucíc gorón sa. Óit fare oinno hamot bizi ói nizor fosón foórai félai diyó asé. Aró noóile femilittu ar fúañijja ókkolottu yó fusár asár loo foribóu. Hon jinís gánot aññí bicí fari ar añáttu yían goillé gom lade dekó. Hodún baáror maincé diké de yían nize nodiké. Ze ziyán goríbou yíanot ispecol óito mon hoilé nizor bútoror taakot izahar gorí ham yían gorá foribóu. Tói na ispecol ói dahá zabou duniyar muúntu. Ar ze thalentor hamgín goríyum yían goitté gom laa foribóu. Endilla gom laabóu de thaim uddá fúra zabói de hoói nofariyúm. Osól moksód óiye de honó nofsór baote thailent ót fai boói tákon noóito, balke yían ót fai nofsóre keéngorí thailent yían loi ham gorí muúmikká torokki goríyum yían bafa foribóu. Etólla ham yían fottí din gorát táa foribóu, zeén néki gaáre hána diyát táa foré. Tói na sasse thailent ispecol ói dahá zabou. Hodún maincóttu bec tuwa noforé thailent ókkol, onoggúane dahá za. Íinoré ítara nize húde aró muúmikká leiza. Ar hodúne tuwai nizor thailent ót fai baade ítara yó íinor uore ham goré, muúmikká zai fare fán. Tói onottú yó nizor nofsóre ót fai íinolla báfi aró bec gorí ham gorá foribóu. Tói na ispecol ói batti dóijje fán gorí dahá zabou. Nofsór bútore hodún boóut dhílla dhor táke. Añára hoiyúm aiyédde vidiyót.